قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين يا رب العالمين. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والخبر الصادق على نوعان، أحدهما الخبر المتواتر الثابت على ألسنة قوم لا يتصور تواطؤهم على الكذب. Bermula khabar yang benar itu terbahagi ia atas dua bahagi, salah satunya daripada kedua khabar itu, yaitu khabar yang mutawatir, yang sebut ia khabar mutawatir atas lidah beberapa kaum yang tiada dapat terupa muafakat mereka itu atas dusta. وهو موجب العلم الضروري كالعلم بالملوح الخالية في الأزمنة الماضية وبلدان نائية. Dan yaitu khabar yang mutawatir itu mewajibkan bagi ilmu yang daruri, yaitu pengetahuan yang tiada berkehendak kepada tilik dan usaha, seperti ketahui kita dengan beberapa raja yang dahulu, seperti kerajaan Nabi Allah Sulaiman dan kerajaan Raja Dzulkarnain pada masa yang beberapa tahun yang lalu, dan beberapa bulan, dan beberapa hari, dan beberapa negeri yang jauh, seperti negeri Rom dan Syam dan Baghdad dan lainnya. Maka adalah yang tersebut itu ilmu yang putus lagi nyata adanya, tiada dapat didustakan akan dia. Jadi, dalam pembahasan ilmu tauhid, ilmu tauhid adalah ilmu yang qat'i permasalahannya. Artinya, ilmu yang tidak dapat diganggu gugat terhadap keyakinan geutanyoe ureuëng yang beriman. Maka untuk mendatangkan keyakinan, nyoe teuntée saja lé geutanyoe mesti melalui dasar-dasar yang membawaki kepada keyakinan. Bék sekedar tadeungoe hana mupat sumber. Bék sekedar tadeungoe cuman satu kelompok. Bék sekedar tadeungoe lé geutanyoe hanya tadeungoe meunan-meunan. Meunyoe tadeungoe meunan-meunan, watée na ureuëng yang bicara tentang sebalik daripada yang tanyoe deungoe, datang lom keuraguan. Nyoe han jeuet keu iéleumé. Maka nyang jeuet keu iéleumé nyang seubeunarnya, na dua macam cara trok iéleumé bak geutanyoe. Yang pertama, untuk mendapatkan ilmu yang benar adalah dengan datangnya berita daripada berita yang berulang-ulang, lagi ramé ureuëng nyang peugah-peugah. Nyang haba nyan beurlaku di ateueh lidah-lidah ureuëng nyang ka geupeugah. Nyang hana mungken, ha, peudong meuta. Ha, meunan. Nyang hana mungken daripada haba ureuëng ramé-ramé nyan, idong keu salah. Jadi, iéleumé nyang mutawatir, iéleumé untuk tareumpok haba nyang beutôi, khabar nyang sadek, teujadi jih na dua macam. Ha. Sabab na haba iéleumé, tadapati iéleumé lé geutanyoe meulalui deungon takalum, meulalui deungon tapeugah-peugah, meulalui deungon na tadeungoe-deungoe. Sehingga watée ka tadeungoe, ka muphom, tanyoe maklum. Untuk tadeungoe haba nyang beutôi, nyoe teuntée saja sumber jih beubeutôi cit. Pat taturi sumber nyang beutôi? Ramé ureuëng peugah. Nyang ramé ureuëng peugah nyan, ureuëng nyang peugah adalah ureuëng nyang ahli deungon peugah. Bèk peugah dah hana, ureuëng peugah ramé mah hana ahli. Ha, meukai peugah-peugah aju keudroe, ipurôn-purôn. Ha, lagèe haba lawét nyoe, meutateu'oh deungoe tan. Ha? Ha, meutiga-tiga peugah. Ha. Ah, watèe meutiga-tiga peugah, meunyo ata sulet, nyan sulet keujadian treuk. Meunyo memang nyan dusta, dusta, adak ramé that dusta cit. Maka untuk mendapatkan berita yang benar, nyoe terjadi jih karena banyak orang yang berbicara, yang secara adat ata nyang geupeugah nyan meunyo dubnan ramé ureuëng peugah, dipastikan ata nyan beutôi. Ha, kon deungoe hana sumber. Dan ureuëng nyang ramé-ramé nyan bèk lagèe musyawarah lé awak nyoe lam masa tsunami. Dong dia binéh peusi kai ék lom, u geuplueng. Meutiga-tiga surat, óh lheueh nyan. Peue nyang na keumah hai. Ureuëng plueng nyang geukubah, honda geukubah, peue nyang na inan, méuh-méuh bak jaroe geuyue boh geupeugah ngon tiga plueng. Ipeugah meunan cit bak jaroe neusuet ngon tiga neuplueng, geuboh lé ureuëng. Ha, mandum surat, padahai ka keulompok pancuri. Ha, nyan agak patéh haba meunan-meunan. Kon lagèe nyan. Jadi nyang geupeugah gobnyan na sumber, ha, fakta berbicara nyang bahwa nyoe lagèe nyan. Meuseu lagèe contoh, geutanyoe nyang teungoh taneuk peugah lé geutanyoe, na Allah, Allah Taala itu ada. Soe Allah? Adalah zat yang menciptakan semuanya. Dan óh watèe tarumpok lé geutanyoe, tanyoe ureuëng na akal, deungon pandangan geutanyoe nyang seujahteura, deungon peundengaran geutanyoe nyang normal, akhirnya geutanyoe dapati nyang bahwa nyoe ata nyan lagèe nyang ka tadeungoe. Ha, geupeugöt contoh. Ha, geupeugöt contoh, nyang ata nyan jeuet keu ileumèe, dan ileumèe nyan kon ileumèe payah tausaha, daruri. Watèe ka trép-trép ata nyan daruri bak geutanyoe. Peue daruri? Daruri nyan kan lagèe peue nan? Ureuëng biasa magun. Ban geupeuék kuah nyan u dapu, ha, ureuëng tagun kuah lam beulangöng raya-raya. Jadi geuboh campli, ha, geuboh campli, geuboh nyoe, geuboh jih, hana payah geujak rasa, hana payah geucilét. Geu ureuëng biasa tagun ganji. Nyan ka geuteu'oh boh santan, ka geuteu'oh boh sira. Nyan dub le bahan nyang na lam beulangöng, geucok ju sira hana geurasa. Ka maklum geuh, muphom. Muphom deungon keubiasaan, nyoe kheun daruri. Lagèe meu-oh ureuëng teuntang nyang ka biasa geupeubuet. Maka, óh watèe na ureuëng peugah bak geutanyoe teuntang masalah nyan, geutanyoe hana ragu teuk. Memang nyoe lagèe nyan. Dan ka mandum ureuëng geupeugah lagèe nyan, nyan ka haba mandum ureuëng peugah lagèe nyan, meunyo geukheun dalam kitab, khabar nyang mutawatir. Ha, kon lagèe haba tapeugah malam jih, ureuëng peugah na ie, na ie ubat. Geu ureuëng nyang idéh batagoe jih, ha? Ha, nyan mupakat, awak meukat pipa. Nyan mupakat ngon awak peungkat jerigen. Ha? Oh, lheueh ibi treuk pengumuman. Bi pengumuman na ie teubiet keudroe. Tapi tapareksa dudoe ka beuet na silang lam ateueng. Ha. Jadi nyan ureuëng-ureuëng po blang kadang seupakat, han geutak bulèe ateueng lagoe nyan. Ha, ka lheueh teutel mandum, ha. Ha, dah tiak cok ie han jeuet theun keudroe, bah meuteun keudroe han teubiet. Padahai kon bèk diteuh droe teubiet. Ha, memang ka seupakat mandum lagèe nyan dudoe. Tikhan bireuen keunong peungeut ureuëng. Ha. Nyan ata lagèe-lagèe nyan, nyan han jeuet keu ileumèe. Ileumèe, ileumèe salah. Yakin geutanyoe, yakin nyang salah. Maka nyang beutôi, lagèe cerita geupeugah ileumèe daruri. Nah, lagèe keujadian, haba nyang mutawatir nyang meuwajibkan maklum. Kiban nyang kheun wajéb, nyoe kon wajéb bak Allah Taala, wajéb pada akal, dan ileumèe tauhid nyoe ileumèe nyang logika. Tauhid ileumèe logika, logika nyang sehat. Insya Allah Taala akan mendapatkan kesimpulan yang sehat cit. Meunyoe teukeudi logika jih salah, maka óh watèe hasil jih teusalah. Tergantung siapa yang berbicara. Iji na fakta, na falsafat. Meunyoe fakta, nyan adak barangkasoe ureuëng jiteuoh. Meunyoe teukeudi ata falsafat nyan ata ipeukab-peukab. Meunyoe timang, timang that, meunyoe salah, salah that. Meunyoe bak geutanyoe ureuëng meuiman, tanyoe nyang na iman, nyan tanyoe dumpeue tapeucaya. Kareuna pakon? Meunyoe memang nyang ipeugah nyan makhluk, tanyoe tayakin na nyan. Kareuna akal geutanyoe sehat. Allah Taala boleh saja menciptakan yang tidak mustahil bagi Allah. Mandum jeuet. Mantong ipeugah lé ureuëng lé nyang masalah corona ka? Ka patéh kah corona? Ilong ka patéh. Kan patéh, hai corona nyan makhluk, jeuet na, jeuet hana. Jeuet geupeujeuet lé Allah Taala, jeuet hana, meunyoe geuneuk peujeuet, peujeuet, meunyoe hana geupeujeuet, pih hana bubu. Man ka ipeugah na, ék na, na. Pakon na, kareuna ka ipeugah na. Nyang tukang peugah nyan kadang ipeungeut, meunyoe ipeungeut bagi, nyan ipeungeut na droe ngon Tuhan. Itanyoe ureuëng nyang na akai hana meudeh-meudeh that. Hai boh peue lé corona nyan. Keuna corona, siata na lam ileumèe. Meunyoe tajak sikula nyan itamong virus, virus nyan seumacam daripada ileumèe fisika. Bèk ilèe tapeugah ileumèe lagèe nyan, meuata nyang na dalam antariksa pih tanyoe tapeucaya cit. Pakon? Na teori. Beutôi ngon hana nyan meunurot cara ipeubukti. Bèk ilèe tapeugah corona nyan nyang irumpok lé ileumèe manusia, nyang deuh ikalon nyata lé ureuëng na ileumèe lagèe nyan, na virus, peue keuh dicipta, hana dicipta, peue meunoe, peue meudeh, nyan hana meurusan tanyoe. Malaikat ngon jin nyang hana taeu, tapatéh cit. Pakon? Kareuna lé geutanyoe nyoe na ileumèe, kita bukan orang bodoh. Cuman uroe nyoe, óh watèe ipeugah haba lé ureuëng kadang dibodoh-bodohi. Kareuna ka ramé pakat peugah ata nyan nyoe, ladôm adak kon pih nyoe. Hah? Lagèe ureuëng pakat, pakat surak lagèe haba bunoe. Pakat. Ata kon, man teuka ramé-ramé peugah nyoe. Ha, taneuk peugah keu tanyoe sidroe teuh. Ha, teutangieng tanyoe hana go. Ha, man ék nyoe nyan. Hom. Memang ka mandum peugah nyoe. Taneuk peugah kon, kop sidroe geutanyoe. Kon lheueh buet tanyoe, nyoe, nyoe kon sidroe teuh. Nyoe pih nyoe, kon pih kon. Nyang keuh nyan donya. Nyan makhluk geukheun. Maka lagèe contoh nyang nyoe, contoh nyang beutôi, contoh nyang na, nyang haba nyang mutawatir, lagèe ileumèe peungeutahuan nyang na bak geutanyoe, nyang hana peureulèe keu tajak pareksa, dan hana peureulèe geutanyoe tajak useuha deungon cara beumacam-macam, sebagaimana kita mengetahui yang bahwa pada tempo dulu, nyoe keu contoh geupeugah, pada tempo dulu ada kerajaan besar. Na penguasa dunia. Yang pertama, Nabi Sulaiman, rasul disertai dengan kerajaan. Yang kedua, Raja Dzulkarnain, yang kekuasaan beliau mencakup masyrik dan maghrib. Nyan siapa pun diakui. Dari turun-temurun, dari masa ke masa, ata nyan dipercaya. Jangankan geutanyoe ureuëng Islam, ureuëng nyang beriman, mawak nyang di luwa iman pih, mereka mengakui ada kerajaan itu. Cuman bahasa menurut droe, menurut bahasa masing-masing. Raja Solomon. Nyan kheun awak Yunani ataupun awak Eropa, Solomon. Meunyoe dalam bahasa tanyoe, bahasa Quran, Sulaiman. Ha, oleh nyan, maksud Raja Dzulkarnain. Ya, awak nyoe ipeugah Iskandaria. Nah, Sultan Dzulkarnain. Nyan ada awak nyan pih ipeugah, lam Quran pih ka lheueh geupeugah, dan ceuritanya itu nyang hana payah tapeuriksa. Memang na lagèe nyan. Ha, bak ureuëng Islam dua droe, ureuëng meuiman dua droe, nyang di luwa iman dua droe. Fir'aun dengan Namrud. Ha. Nyan awak nyan mandua diakui droe Tuhan. Hana ipakat seumah peue laén, droe ju yue seumah. Ha, karena masa panyang-panyang. Ha, kiban masa panyang-panyang, ratusan-ratusan tahun kehidupan. Ha, karena hana maté-maté, ikira droe ka nyoe Tuhan. Meumai hai beuteh lé. Ha, hai mai ka meuninggai jih mantong tinggai. Ha, keu le buet. Bahaya. Nyang ka jeuet trép-trép that udeb lam donya nyoe masalah. Gak bagah meuninggai. Lewat that kaya keu le buet berbahaya, ujong-ujong jih bahaya, óh lheueh nyan trép that taduek bak peunguasa pih bahaya cit. Ha, karena hana soe lawan meunoe meudeh, dudoe-dudoe ka ibeudôh teukabu, lewat teukabu, ka peugah droe Tuhan. Nyan keuh meunan-meunan keujadian. Ha. Nabi Sulaiman, lagée na cerita dalam kitab. Ha. Pakon Nabi Sulaiman nyoe diakui lé semua makhluk dan itunduk lé semua orang yang punya akal pikiran. Termasuk, ha, putroe Balkis. Ataupun na ureuëng peugah kon Balkis, Bilqis. Ha. Karena hana jiteurimong, hana geuteurimong sagoe Nabi Sulaiman. Meuhai geutanyoe kan, bék diuku deungon pemberian hadiah. Ha, nyang keu inan. Inan deuh meuhai teuh. Tapi meunyo até ngon ipeureuga, oi mong pleuh. Ha? Ha. Nyan meumasalah udeb teuh. Nabi Sulaiman até diintat meuh lé putroe Balqis han geutueng. Ya intat lé bukon peungawal putroe Balqis, imé meuh meutong-tong, imé intan berlian. Peugah Nabi Sulaiman, geutanyoe putra nyoe. Nyoe bahasa nyoe. Hadiah. Wahai tuanku, soe jok? Ata geujok lé putroe kamoe. Putra teuma soe adalah? Cam-cam. Ci buka. Até buka meugak ngieng han. Meunyo nyan, nyan modern barang po. Ilée nanggroe droe ku leubeh. Meunyo lagée nyan, ha, meunyo dubnan, dubnan hadiah. Nyan hana payah. Ha, lôn nyang na bak lôn nyoe leubeh bak nyan. Cok puwoe, hana peureulée lôn tanyong. Sabab Nabi Sulaiman teungoh geudakwah. Ha, hana pat diuko geuh. Ha, karena iman, kahé iman rasul. Óh watée icok barang nyang ipuwoe bak thot, putroe Balqis ka khôi bak teurimong balek. Oh, nyoe ka ureuëng pura-pura. Ha, biasa simayam ka bereh. Ha, biasa simayam ka bereh. Ha, mayam, na pakai-pakai bangai saboh ti. Tengok keudroe tu. Ha, hana urusan. Ha, masalah na ureuëng ineuk jok meuteukeudi nyan untuk amal. Nyang bék jak jok untuk pribadi, untuk hadiah meunoe meudeh ngat bék teurusik jih, hanjeuet. Peugah lé putroe Balqis. Ka awak ti, hai itong hadiah tanyoe. Meunyoe meunan meunoe meutai. Ha, hai geukirém surat lé Nabi Sulaiman meunoe. Nyoe hadiah nyoe cok puwoe bak thot. Ilôn nyang kupreh inoe putroe droe keu jak keunoe. Meunyoe teuka di hana ijak keunoe, hana ka tundok di ateueh keurajaan lôn, hana ka tem meuiman lagée ata, hana ka tem akui ata lôn peugah kupeurang nanggroe kah. Meunyoe dubnan le meuh geumé, ngon guda payah diangkot, meureutôh boh guda mé meuh, han geutueng. Maka payah pike-pike balek kah? Meunyoe dubnoe hadiah hai itu, mantong ipeugah prang, nyoe kon pura-pura. Salah-salah lham mandum jak teuh pareksa. Até pareksa memang nyan. Ha, jadi ditanyong lé putroe Balqis, pakon lé droeneuh hana neutem teurimong, hana neutem, hana neutueng hadiah lôn. Hana peureulée lôn hadiah droe. Nyoe sajan lôn nyoe, teumasok ata-ata nyang na bak droe, keudroe-droe keuh nyan. Nyoe kulakée bak Allah Taala geujok keu lôn. Peue hadiah, kah-kah ata lôn. Artinya tunduk kepada agama Allah, geupeumilék lé Allah. Hai ujong-ujong jih karena kekuatan besarnya beriman. Deungoe, mana meunyoe hana ideungoe, hana ideungoe, pakon hana ideungoe? Bisa diukur. Nah, jadi tanyoe meunyoe ka jak sipat-sipat lé ureuëng, ha, si. Nah, hai meunoe sipat, na sipat ngon 100. Na sipat ngon 50. Ha. Kana lagée ureuëng keunan alah meunyoe ureuëng sampai ka jok péng 50.000 ka beres jih, ha. Kana awak nyan, ha. Lam gampông kan? Lé tapui peugah, ha. Nyan meunyoe teuka di golom tapeuleumah ureuëng tu. Nyang ka tapeuleumah u mirah, ha, mandum pui peugah, ha. Nyan meunyo ka lagée nyan hana lé marwah, hana hareuga diri. Óh lheueh nyan lom lagée nyang maklum deungon dalam iéleumé geutanyoe, hai thon. Masalah peurjalanan tahun nyang na dalam dunia nyoe, padum buleuen dalam sithon, padum uroe dalam sibuleuen. Mandum ureuëng muphom. Nyan geukheun iéleumé nyan iéleumé nyang daruri. Deungon seumata-mata lé geutanyoe takalon, ngon seumata-mata tadeungoe, nyan hana payah lé tamike. Tanyong lé ureuëng, peue buleuen nyoe? Buleuen 10. Peue buleuen nyoe? Buleuen 9. Mupeue tanyoe 9 nyan? Karena maklum deungon keujadian droe. Óh lheueh nyan lom lagée iéleumé nyang na dalam dunia nyoe, iéleumé peungeutahuan geutanyoe deungon beurita nanggroe. Kiban beurita nanggroe, nyang kon nanggroe geutanyoe na nanggroe laén, tacuntoh na nanggroe Rom. Walaupun tanyoe hana tateupat, tapi ka seupakat ureuëng mandum geupeugah na nanggroe Rom. Hai, walaupun watée dudoe-dudoe tanyoe tateupat. Ateueh nama trok beurita bak Google, nyan na. Meunyoe teukeudi gampông tanyoe hana bak peta, nyan tateumé peugah. Ha? Jadi meunyoe teukeudi tateupat seutôt, hana susah-susah that. Lagée nanggroe Syam, meunyoe baroe jih nanggroe Syam geukheun. Meunyoe uroe nyoe nanggroe Suriah. Siapa yang tak percaya ada negeri Suriah? Na nanggroe Syam, na nanggroe Libanon. Nyan dari jameun keu jameun memang ka geupeugah na ata nyan. Maksud lagée nyang hana jiteupat lé ureuëng kan? Nyang hana jiteupat lé nyoe, Jeunieb Raya nyan jiteupat. Sabab nyang meutuléh Jeunieb Limbang Pantra. Tapeugah dilée geutanyoe, nyan nan geutanyoe. Bak gampông geuh Jeunieb Raya, nyan jiteupat lé ureuëng. Sabab até idrop, até ilop idéh bak buku kan? Hana keucamatan Jeunieb Raya. Teukeudi meunyoe na, soe keucamat hana meusoe. Lagée Lancang Raya meuteue, Lancang Raya, Mantang Raya. Soe keuchik teuh nyang payah kupeugah lôn. Sabab lôn boh nan pat kantô hana kuteupat cit. Intang tah gampông Mantang Raya, Lancang Raya. Nyoe keunoe. Nyoe ék pageue nyang kana nyoe. Artinya, tapeusapat ureuëng nyang tanyoe keu seukeudar tapeugah nan. Nyan payah cép-cép lé ureuëng. Pat tinggai ureuëng droeneuh, Lancang Raya, nyan jiteupat goe. Pat lé Lancang Raya nyan tam tadeungoe pih. Nyan nan droe teuboh, ata barô. Meunyoe ata barô nyoe payah pakék pareksa. Kiban sampai-sampai lagée keujadian lagée nyan, nyang geukheun kon daruri, Putra Syed Nadhari. Maka nyoe teuntang masalah peugah na Allah, nyang geuneuk peugah ukeue treuk, tidak seumudah lagée tapeugah. Turi Allah, nyan kon mudah lagée nyan. Walaupun na ureuëng teugiak takwi-takwi. Maka dalam ileumé tauhid nyoe, na tauhid, tauhid amaliyah, na tauhid falsafat. Meunan cit ileumé tasawuf, na tasawuf amaliyah, na tasawuf falsafat. Tasawuf falsafat nyan peugét-peugét ukuran, peugah-peugah. Ka lagée nyoe, ka lagée jih, ka meunoe, ka meudeh. Udeb lam lumpoe cocok uroe. Kan teungoh iduek meulumpoe, teungoh iblueng. Na nyang lagée nyan. Teuma kiban tapeugét man ka meunan cara, ka meunan keujadian nyang kana. Lé geutanyoe nyang memang sama-sama na udeb dalam donya nyoe na teuabeuet, geutanyoe tacép-cép, tatimang-timang, nyang teuh nyang nyoe, nyang teuh nyang kon. Nyan nyang phon ilée untuk tareumpok ileumé. Nyoe keu tauhid gohlom, nyoe teungoh geuitat, geuneuk kalon geutanyoe na loading boh na. Nyoe peue geupeugah tanyoe, nyoe gohlom tauhid. Nyoe meuteuk teukeudi ureuëng jak rumoh sakét ka, tajak bak dokto psikolog, itanyong, nyoe padub? Hai itanyong bak tanyoe. Ini berapa ya? Lagée awak nyoe rumoh sakét pun na ni. Nyang tok-tok bajée ijo. Bak jalan kakap, ha. Nah. Nyan payah setel, nyoe teungoh setel lom. Jadi teungoh setel tanyoe na akai boh na, bereh tanyoe boh na. Jadi geu nyan geubuka pikeran ilée. Jadi geuintat, eunteuk geupeugah teuk nyang nyoe. Adakah óh watée ata nyan geupeumaklum bak geutanyoe ata nyang seuwajarnya maklum, ék maklum bak geutanyoe? Ék tatu'oh deungoe lé geutanyoe, lheueh tadeungoe ék muphom, lheueh muphom. Ék ragu teulom, nyoe keuh nyoe nyang jadi hal dalam pembicaraan ileumé tauhid. Karena meunyoe hana logika bak akal, nyan nyang geupeugah nyoe hana logika ndre. Lagée na ureuëng hai lagée ureuëng lawét-lawét nyoe, lagée keujadian lawét nyoe. Ureuëng han ipatéh na Tuhan. Ha, ipeugah Tuhan nyoe jeuet barangkasoe. Ha, óh lheueh nyan hana saboh masalah nyang bertentangan deungon nyang na bak geutanyoe nyoe, di saat na ureuëng nyang peugah nyang bahwa yang penting kita punya kepercayaan. Yang penting tapercaya ada Tuhan. Siapa Tuhan tak penting. Yang penting itu na taakui. Nyan na ureuëng nyang lagée nyan. Dan bahkan na ureuëng nyang sama sekali hana ipercaya na Tuhan. GPKI. Awak komunis nyan. Ataupun ateis. Hana ipercaya lé nyan. Pakon hana ipercaya? Ipeusama droe ngon eungkôt. Ipeusama droe ngon jamok. Ipeusama droe ngon keuraleueb. Ipeusama droe ngon meuet-meuet. Meuet-meuet lam nyumpung na itoh lé mai. Hai ureuëng droe neuturi meuet-meuet kah? Jeuet keudroe. Kadang tiep nyang jeuet keudroe, teuma lé yai hôi mai nyan lé thot. Ha? Mai pih jeuet keudroe, abu jeuet keudroe, gée itoh, gée nyang meunoe, gée aneuk eungkôt beuci lam paya itoh lé ujeuen. Ha, mau ujeuen nyan tho beudôh. Nyang keu nyan nyang keubodohan. Kenapa engkau tak percaya adanya Tuhan, padahal Tuhan itu telah menciptakan semuanya di hadapanmu? Tapi óh watée geuneuk tôb mata até lé Allah, khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, tapeugah han tadeungoe, tapeubleuet han di eu. Meunyoe keu ureuëng tuha, neumanyak beuteun. Mata teubleuet keumalon hana. Ha, han deuh han di ngieng, karena meukleh-meukleh kehidupan zahiriah meukleh ngon kehidupan batiniah. Nah, nyan han sadar ureuëng. Geupeubuet salah han geuakui. Ha, lagée ta han takui lé geutanyoe meunoe, han takui lé geutanyoe tapeupok ureuëng meujalan. Hana tareuncana peupok, tapi karena pikeran teukon bak jalan, itu peurasaan teumeunoe, i rumoh keudroe teuh. Ha, peurasaan geutanyoe teungoh taduek i rumoh, teungoh tanonton TV. Ha, ma mupok gob ureuëng bak jalan, nyan keuh pajan kujak. Ha, ma padahai manok kunci na kutupat, kutupat tiga kana teuh Honda, nyang keuneuk peugah ini mé lé geunteung mé payah bayeue. Ha. Ha, geutanyoe teungoh tajak bak jalan, nyan roh mukoh kon bak dekongan. Ha, roh meurhem kon bak tujuan. Nyan karena meukleh-meukleh keujadian ateueh Honda ngon peurasaan. Badan teuh Honda. Até lam kama meunoe. Nyan hase mudeb. Jadi di awaknyan meunoe, udeb lam donya. Pikeran di até kon inoe lam donya. Ho-ho lé jak-jak keudroe até. Nyan han diakui ciptaan nyang seubeunarnya. Maka nyoe lagée nyoe geukheun hana nyambong. Keuhidupan nyang talalui lé geutanyoe hana nyambong deungon keujadian. He. Nyoe treuk geuneuk ikat geutanyoe, geuneuk mé bak geutanyoe, geuneuk peuleumah bak geutanyoe, nyang bahwa nyang seubenar-benarnya nyang ada hanya Allah. Geutanyoe nyoe geupeuna lé Allah Taala dalam dunia nyoe, keupeue? Peue ngat deuh Allah Taala Tuhan? Nyoe pih nyoe, kon pih kon. Sabab na makhluk hana geupeuna lé Allah. Ha, adak kata na hana jadeh nai. Na aneuk miet meuninggai teungoh manyak. Ha, meunyoe andai kata hana geuciptakan sapeue lé Allah Taala donya nyoe, na jadeh Allah Taala Tuhan. Jadeh. Dum hana geupeuna sapeue na Allah, apalagi ka lheueh geupeuna, kan lagée nyoe nyang tacok keusimpulan. Sebelum Allah Taala menciptakan dunia, ka lheueh geupeugah lé Allah, "Lôn na." Untuk bukti na, kon meukareuna. Nyoe geupeuna donya nyoe kon keubiet-biet keunan Allah. Sabab andai kata hana geupeuna Allah Taala, teutap na. Ha, "Man khalaqas samawati wal ard?" Kalau mereka bertanya padamu, siapa yang menciptakan langit dan bumi, katakan, "Allah." Berarti sigohlom geuciptakan Allah Taala ka na. Gohlom na langét, gohlom na bumoe, gohlom na arasy, gohlom na nyoe, gohlom na jih. Maka alangkah sangat-sangat menyimpang kalau ada sebahagian daripada orang yang meyakini Allah Taala berada di arasy. Baroe geupeugét arasy meunyoe bahasa tanyoe. Ban mantong geupeuna arasy lé Allah. Meunyoe Allah Taala geupeuna arasy untuk teumpat duek, pat beda Allah Taala ngon geutanyoe? Geutanyoe pih tapeugét rumoh untuk taduek. Sigohlom na rumoh, hana jadeh na di nyoe. Ayo, ayo, dia gohlom na rumoh maséng-maséng kah? Na nyang gohlom na rumoh maséng-maséng. Ma hana tanyoe. Meunyoe soe si mau. Nyang duek-duek di balée nyoe soe, peue ureuëng peue kon, peue arwah. Kan, kan? Ha, jadi na rumoh ngon hana rumoh, tanyoe teutap na teuk. Meunyoe tabeudôh tajak peugöt rumoh, barô jadeh na tanyoe beuna rumoh. Oh, nyoe nyang ka tamudék lawét nyoe berarti kon nyoe. Ha, sabab kon ata droe teuh. Allah Taala geujak cok teumpat bak saboh teumpat nyang ka lheueh geucipta lé Allah Taala, maka nyan tudohan nyan salah. Pakon salah? Allah Taala berhajat keu teumpat, itu tak mungkin. Karena na ayat dalam Al-Quran. Ha, peue neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Antumul fuqara ilallah, wallahu la ghaniyyun 'anil 'alamin." Lôn kaya, geupeugah lé Allah Taala. Na ukuran kekayaan lôn melebihi daripada kekayaan nyang kah peugah. Ha. Dubna kaya Allah hana tatudub. Nyan nyang ka geubi-bi kaya nyan keu ureuëng nyang ka kaya-kaya nyan ata geupeukaya lé Allah. Tapi ata nyan mandum ata Allah. Meunyoe geucok pulang gasien mandum. Di saat geuneuk cok pulang lé Allah Taala lam detik. Allah Taala hana geupeureulée keupada makhluk. Meunyoe Allah Taala peureulée keupada makhluk, berarti nyang tameuratéb nyan salah. La ilaha illallah. Allah Taala tidak berhajat kepada apapun. Nyoe treuk geucok keusimpulan sibak geutanyoe watée ka ujong, treuk ka abéh, ka geupeurunoe geutanyoe teuntang kalimat ratéb, kalimat la ilaha illallah, la ilaha istighna, illallah iftikar. Nyang ata nyan mandum daripada kumpulan sifeuet 20. Sifeuet 20 meunyoe teukeudi tateu'oh puruh na dalam kalimat la ilaha illallah, intang teuh hidup. Artinya, secara akal geutanyoe nyang sehat iteurimong. Nyoe lagée nyan. Ha. Man, ata nyan kan, kadang-kadang até tapeugah han treuk, até ka tamulai teumuléh. Keupeue peureulée tatuléh? Ngat na ingatan bak geutanyoe. Ileumé, mandum ileumé na daruri, na nadhari. Teumasok ileumé tauhid, na daruri, na nadhari. Nah. Kiban na daruri, na nadhari, meunyoe nadhari perlu kepada dalil. Dan peureulée lé geutanyoe untuk tamita kiban cara ata nyan keu tapeubukti, nyang geukheun nadhari. Perlu tinjauan. Perlu riset. Ha. Payah takalon ilée. Ha, payah ngon teori, dudoe baru praktek. Ha, meunyoe teukeudi na saboh ileumé treuk nyang geuboh nan deungon ileumé daruri. Peue treuk ileumé daruri? Ileumé daruri, ileumé nyang hana payah camci-camci. Lagée keureung jampli ka hana payah peugah. Teukeudi na ureuëng peugah, "Gata gura, hék kée kujak u keudè bunoe kubloe jampli sikilo, hana meusaboh nyang mamèh." Nyan payah tamike. Sikilo kubloe jampli dua boh plastik ibi lé ureuëng kurasa mandum meusaboh tan mamèh. Nyan salah-salah tadeungoe memang teuh. Jampli peue man kabloe ka rot tanyong? Kiban cara teuma jampli ék na mamèh? Nyan keuh nyan. Ha, nyan keuh nyan nyang hana kutu'oh lom. Kujak bloe, lheueh kubloe, óh watée kurasa dudoe bandum meusab, bandum keueung. Kungieng saboh nyang mamèh hana kuteumé. Nyan payah tatanyong, beuklam na kamoe ubat? Ataupun mantong resep ureuëng nyan? Ngat tasambong ubat. Meunyoe tadeungoe phon kan? Rab nyambong tanyoe. Peue ka peugah tanyoe? Roh tanyoe nyang sigoe treuk. Nyan geukheun kan nadhari, payah tamike, payah tacép-cép, ha. Ha, payah tacép-cép ilée kiban cara. Ha. Lagée ureuëng kheun, lagée haba ureuëng peugah. Ie krueng tangse ilée gumpang. Nyang pikeran teuh. Pakon manyang gumpang bak pikeran tanyoe deungon tangse. Teutajak kan han trok-trok manyang aju-aju sang. Kiban cara ie u langét. Ha. Nyang na, nyang logika bak geutanyoe, tangse nyang paih miyueb, gumpang iho wateuh. Harot ijak ie meutuwah nyan. Pakon ie nyoe ilée keudeh. Ha, na meudeh kan keunoe ilée. Ha. Óh watée trok bak Krueng Meriam baru nyoe. Bunoe ideh keunoe goe ijak, nyoe ka ijak keunoe goe pai wét, inong dah dekongan. Pat igisa. Ataupun puna krueng laén. Nyan ka payah na ileumé. Nyan ka payah tahue awak hue meuté. Ha, nyan ka payah takalon awak dinas, ha. Ha, payah kalon awak dinas pengairan. Tapi meugah, hai Yakub, Yakub Tailah bak lagu ikheun. Bangai ureuëng meusaboh Aceh. Ya, ureuëng Tangse dia kedengar lagu nyan, khem ngon lagu. Ha, pokok kai peugah. Iya, ureuëng Tangse ilée gumpang. Até tangieng ideh bak tutoe jih, keudeh keumala ijak. Trok keunoe bak tutoe nyoe ka ijak keudeh, pat riwang. Ha. Nyan, itanyoe geukheun nazari. Berarti peureulée tapareksa, ék na keutinggian. Kiban cara. Nyan bak alam nyoe sendiri meunyoe tapareksa ata nyan na. Apalagi untuk pembuktian di ateueh keesaan Allah Taala. Nah, meunan. Wan nau'u tsani khabaru rasul, khabaru rasuli muayyid bil mukjizat. Yang kedua, yang geukheun haba nyang beutôi adalah datang kon mutawatir, kon ramé-ramé ureuëng peugah. Nyang peugah sidroe, tapi nyang peugah nyan meusoe. Soe sidroe nyang peugah nyan? Adalah rasul, para rasul-rasul Allah. Kenapa seorang rasul itu mesti benar perkataannya? Yang pertama, karena rasul nyoe na geumeusifeuet ngon sifeuet siddiq. Mustahil kejadian hana beutôi rasul. Meunyoe rasul hana beutôi, maka geupeurintah geutanyoe deungon sulet. Sedangkan Nabi sendiri neupeugah, "Al-kidzbu la ummati," ureuëng sulet kon umat lôn. Pakon na haba ureuëng sulet kon umat lôn? Karena ureuëng nyang meusulet nyoe berbahaya. Karena nyang sulet kon ureuëng, syaitan. Geutanyong lé sahabat jameun, "Ya Rasulullah, adakah orang yang beriman itu tidak lagi membunuh?" Membunuh, Nabi. "Adakah orang yang telah mengakui dirinya Islam, peu kheueh ureuëng Islam nyoe han geuceumeucue?" Geuceumeucue. "Umat droeneuh, Rasulullah, ka nyoe Islam nyoe, ma ureuëng Islam nyan ék geuceumeucue?" Geuceumeucue. "Ureuëng Islam ék geupeubuet maksiet?" Geupeubuet maksiet. "Ureuëng Islam umat droeneuh ék geumeusulet?" Han, geubai Nabi. "Al-kidzbu la ummati." Orang yang menipu itu, orang yang berdusta bukan umatku. Pakon? Meunyoe ceumeucue, nyoe na huköm. Koh jaroe. Ureuëng sulet, sehingga rayeuk urusan. Nyang geukheun deungon sumpah palsu, ataupun ureuëng nyang tudoh ureuëng laén tanpa bukti, nyoe resiko jih rayeuk. Watée sulet, nyan turun-temurun, karena sulet hana habéh-habéh. Meunyoe ceumeucue, kadang lhée koh jaroe selesai. Meunyoe seumeungeut, han. Meunyoe ureuëng ka lheueh geuseumeungeut, nyan untuk peubeutôi droe payah peungeut. Payah peungeut lom. Karena geupeugah gata paléh kah, tak ngon maté keu sulet. Ha. Hana uroe hana kampet-pet. Nyan teuka tateupeue lé geutanyoe. Tapi jih teutap peugah, hana kum sulet. Ha, untuk peubeutôi peungeut uroe nyan, payah peungeut laén lom. Sabe-sabe tanyoe payah mita judul nyoe sehingga meungoh kiban tapeungeut lom. Ha, sulet nyan hana habéh-habéh. Ah watée sulet nyan hana habéh-habéh, maka nyan idang keu pengkhianat. Rayeuk masalah. Artinya, nyang beutôi-beutôi umat Nabi akan berbicara apa adanya. Rasul watée neupeugah, beutôi. Dan jeuet keu iéleumé. Dan iéleumé nyan juga benar, tidak perlu diragukan. Kenapa? Rasul itu punya sifat yang sempurna, nyang geuboh nan sifat siddiq. Óh lheueh nyan tabligh. Tiep meusti geupeugah, hana geusöm. Na fatanah, Nabi berbicara sesuai dengan orang yang mendengar. Fatanah, menurut ureuëng deungoe lagée nyang geupeugah. Ramé ureuëng tabligh uroe nyoe, óh watée ipeugah bangai ureuëng deungoe. Kita deungoe haba nyan kan, mumang nyoe. Ku panyang payah taloding. Mi han trok pikiran kan don. Kan leumbot ka tapeunyang meunan. Nyoe lagée ceng-cong uroe nyoe. Man nyang salah soe? Nyang salah ureuëng nyang hana tangani masalah. Meunteuk teukeudi yue peutupat bak tanyoe kiban peutupat tanyoe kiban ka ranah tanyoe. Kan leumbot ka meutiga-tiga peugah. Ah watée ka tapeugah lagée meunoe, tantang ka tapeugah gob salah. Nyan nyang ék selesaikan masalah adalah orang-orang yang punya syaukah, orang yang punya ketentuan, orang-orang yang punya kekuasaan. Soe nyang ék selesaikan? Pemerintah lah. Hai lôn sendiri nyang rab tiep malam, kadang mungkin nyang meunan kali tabaca kana pertanyaan. Kiban pendapat droeneuh Abiya tentang saboh kelompok pulan-pulan pulen-pulen? Nyang toh nyang nyoe, nyang toh nyang kon. Ilôn nyang beutôi droe ku lah. Kiban cara ku beutôi gob? Meunyoe lôn peubeutôi gob, berarti salah lôn. Nyoe meunyoe lagée nyoe keujadian han selesai. Nah, nyan karena penyampaian. Terkadang-kadang han logika. Artinya han maklum. Dan leubeh-leubeh lom lagée haba nyoe barô gobnyan peugah meunan. Gohlom na ureuëng peugah nyang punya latar belakang daripada perkumpulan-perkumpulan nyang banyak, ureuëng-ureuëng awai nyang leubeh mengerti dengan masalah, ureuëng nyan hana geupeugah. Cuman lawét nyoe na teudeungoe ata nyan. Wajarlah diragukan. Wajar ureuëng dipertanyakan. Ha, meuntée lagée contoh kan. Ha, na ceramah, tak nyoe boleh na ureuëng kirém malu. Ha? Parah. Ada ureuëng dong beukalon deungoe tita. Oh, ka hana kutuho lé. Allah, ha, nyang geupeugah Allah lahé bak Muhammad. Han deungoe ureuëng droeneuh. Oh ka. Nyan ngeri, ya. Neupeugah ilôn, keupeue neukirém nyan keu lôn? Hai. Ka trép, ah? Oh, berarti droe kulambai informasi. Peugah lé ureuëng nyang pidato nyan, ha, Allah lahé bak Muhammad. Awak hana dudoe ka takwi. Zahirnya sifat Allah, sifat kasih sayang, sifat nyoe, sifat jih, bak Rasulullah. Nyang ka jiôh that payah peugah kah? Mainan bak hana geupeugah. Até geucok keusimpulan lé ureuëng nyang ban geudeungoe, "Yak lé kui laén lom ngon nyoe." Keu nyoe barô kudeungoe, kai teumeunak ureuëng. Kau masalah. Oh, até kau masalah ka hana pat deuh. Nyoe ka beudaleh-beudaleh, kupeugah-peugah meunan roh nyan, hana kuyu. Ha. Dai gak nyampe hana tau yue geupeugah jih keudroe geuh. Jadi nyoe klaim-klaim nyoe bermasalah. Jadi agama Islam nyoe logika. Islam adalah agama yang logika dan teori yang ada dalam Islam fakta. Kena apa kak? Barojih kan, sigohlom lahé Nabi Muhammad, ataupun kon sigohlom na leb nyoe, na leb jih dalam dunia nyoe. Mantong jiôh-jiôh that barojih. Gohlom na leb. Hai peue gohlom na leb? Ban-ban neupeugah haba Rasulullah, ban-ban Nabi neupeulahé dakwah. Hana pakai meuh keu ureuëng agam apa. Nyang watée nyan hana leb, hana leb kimia. Ureuëng agam hareuem pakai meuh. Nyoe uroe nyoe lhée peue nan peunyakét na. Na mia-mia keu bak ujong han kutong kheun. Meunyoe teukeudi takalon tateumé. Meunyoe tatuléh nyan, nyoe uroe nyoe karena ka canggih, ka lheueh diriset, ka lheueh diperiksa, ka iteumé. Peue kiban iteumé? Meunyoe teukeudi tatuléh kan, tatuléh bak Google, kenapa Islam mengharamkan umat laki-lakinya memakai emas? Ataupun judul jih kiban pakon kenapa orang laki-laki dalam Islam dilarang, diharamkan memakai yang namanya emas. Nyan iteubiet na, putra alasan. Jadi ribuan tahun yang lalu Nabi ka lheueh geutham, hanjeuet pakai meuh bak ureuëng agam. Peue sabab? Akan membawa kepada kanker, kanker darah. Jadi icok darah ureuëng ipeutamong dalam lab nyang bak dalam teumpat nyan hana meuh. Icok teumpat saboh treuk, icok darah saboh treuk, ipeutamong dalam pluek nyang laén, ipeuduek meuh. Meulengket treuk meuh deungon darah, leubeh cepat meungering. Kreueh angoh darah. Maka ureuëng nyang pakai meuh nyoe membawaki kepada, ureuëng agam nyang pakai meuh membawaki kepada kanker darah kadang. ataupun pelumpuhan dini, abéh darah putéh. Ataupun geupakèk kan meuh sesuatu benda yang pada benda itu ada kandungan emas. Berbahaya. Nyan ka awai ka baroe jih ka lheueh geupeugah, uroe nyoe dipeucaya. Óh lheueh nyan meunoe lom, han geubi pajoh bui. Karena orang yang makan babi ataupun makan anjing, dia itu tidak akan pernah rasa ada kasih sayang. Akan saling bunuh. Kalau seandainya dia terjepit, dia akan membunuh dan akan menghancurkan hak orang lain. Dudoe, iriset di Amerika cit. Nyan Amerika nyan tho. Iji lé iriset nyan hana meuiman cit. Nah, hai na nyang meuiman, na nyang na. Icok tikoh dua boh, ipeugah dikurong. Nyan na ipeuleumah bak TV. Ha, meunyoe teukeudi tatuléh nyan deuh. Kenapa dalam Islam babi itu dilarang? Ha, jadi ipeugah. Hasil nyang ka lheueh ipareksa lé pakar ilmiah, icok tikoh dua boh, ipeutamong. Ipeutamong dalam saboh teumpat, meukleh-meukleh, nyang saboh ibi ruti, nyang saboh ibi sie asèe, ataupun ibi sie bui. Óh lheueh nyan lheueh ibi, ipajoh. Nyoe pajoh, nyoe pajoh. Watèe ka treb ka rayeuk i, ka treb itéh-téh ngon makanan, ha. Icok binatang nyan ipeutamong dua dan itanda. Nyang teuh tikoh pajoh ruti, nyang teuh tikoh nyang pajoh sie bui. Watèe ipeutamong bak saboh teumpat, tikoh nyang pajoh bui, ipajoh ngon. Wajarlah dalam Islam nyoe geutham. Pakon? Ada sesuatu yang terkandung dalam asoe binatang nyang ka geularang nyan lé Allah. Óh lheueh nyan lom dalam Islam, peue nan ni, han geubi geutham, dalam Islam han jeuet. Beuna tanya. Nyoe nyang ka lheueh-ka lheueh riset. Pakon dalam Islam? Tanyoe geubaca bismillah watèe tapajoh makanan. Nyan nyang riset nyang ipareksa di Jepang. Ipeutamong dalam lab. Lab ie mineral. Icok ie beukah-beukah nyan, icok ie nyang barô, ha, nyang memang ie nyan sehat menyehatkan, ie nyang ka lheueh dipeusteril, ipeutamong dalam lab. Óh lheueh nyan icok ie nyang geuböh-böh lé ureueng. Nyan ie lagèe ie aqua tanyoe jih, makanan tinggai bacut, ipeusapat. Ikubah bak saboh teumpat, ipeutamong teuk bak lab, watèe ka lheueh ipeutamong bak lab, na meudub noe, icok ipeutamong bak lab. Ata ureueng Islam icok, ata i luwa Islam icok. Lhèe boh ie nyoe ites kejernihan, ites untuk kesehatan. Ie nyang geujieb lé ureueng Islam, nyang na geubaca bismillah, lebih sehat daripada nyang laén. Itamong Islam mandum awaknyan. Ha. Pakon itamong Islam, karena dibuktikan nyang bahwa Islam nyoe leubeh menyehatkan. Nyan nyang teurimong nyan óh watèe ka geupeulogika pikeran lé Allah Taala. Óh watèe ka itamong, watèe phon baroekon ilawan mati-matian. Hai patéh ni tu dundam bahkan jeuet keu prang watèe geumé dakwah. Óh watèe dudoe ka nyoe lagèe geupeugah dalam Islam. Maka lé para rasul-rasul nyoe, walaupun gobnyan sidroe geupeugah sigohlom geudukong lé para sahabat, teutap perkataan ureueng nyan benar. Pakon perkataan ureueng nyan benar, perkataan rasul itu benar? Karena untuk menguatkan pembenaran haba ureueng nyan ada mukjizat. Nyang mukjizat nyan macam-macam. Nah, nyang geubi mukjizat nyan untuk menguatkan apa yang telah disampaikan. Ék geubuktikan dan kon sihir. Karena kekuatan sihir mana pun hase lagèe nyan. Meusti teuka disihir ka? Hase cit. Bukti jih teuka Nabi Musa. Geupeugah cerita, icok taloe ikoh-koh jeuet keu uleue, teukeutiek tungkat Nabi Musa, ubena uleue nyan yum tu. Taloe sihir. Dudoe ka ipeugah lé Fir'aun, "Raya sihir kah?" Man pakon han ka mita raya sihir, pakon han ka mita sihir kah lah raya. Na meudeh meunyoe teukeudi boh nyang ka jeuet meutéh-téh keulai. Tungkat Nabi Musa, meuteue na ubena tungkat Nabi Musa. Ubena raya. Nyan tapi-tapi kok ru. Até geutiek taloe ata awak Fir'aun nyan beubena meusti taloe ataupun ré-ré bacut icang-cang jeuet keu uleue mandum. Teukeutôk tungkat Nabi Musa geutiek, meujiôh treuk uleue nyoe, ipeugah, "Raya sihir kah?" Sabab ikah tungkat raya. Na meudeh beukah imé bak u jih. Ci meutiek-tiek sigoe, kan? Han teuingat i nyang kubé buet cit na peurmusuhan dalam até. Dengki, dendam nyang ka meujiwai dalam darah, nyang ka meudarah gapah, nyoe hana peue tapeugah keubeunaran, hana soe deungoe nyan. Ha, maka ureuëng nyang dengki rayeuk that, nyan meujangga akai. Geutanyoe teuampah sagai. Ha, nyan meunyo teukeudi hana nyan geutanyoe nyan ka tasak su. Nyang baru jih meunoe watée uroe nyoe ka meudeh. Meunyo teukeudi beumeudeh, teumeudeh sabe-sabe, berarti uroe bék meugantoe-gantoe. Bék meugantoe thon, bék meugantoe buleuen, tapi umu bék meutamah-tamah lagée-lagée thon. Man ék mungken dah. Hana. Ha, lagée awak nyoe peugah, "Ureuëng ka meucewek ngon lôn, ka meunikah ngon jih." Nyoe ka masalah silap. Ha, teuma ka jih peugah, "Hai ka tameucewek dua, tameukoh dua teuh." Ha, ngat tangieng laén-laén. Jadi ujong-ujong jih han seuleusai. Nyang kubé buet nyan dengki jih terlalu. Terlalu brat. Bahkan han tateurimong teuh normal-normal mantong. Ha, daripada nabi-nabi nyoe mandum na mukjizat. Nyang mukjizat nyan han ék dianti lé sihé. Ha, teumasok Al-Quran nyang paleng rayeuk, nyang paleng sempurna mukjizat. Óh lheueh nyan lagée mukjizat nyang na bak Nabi Muhammad, até ilakée lé Abu Lahab macam-macam. Hai buleuen yue treun keunoe bumoe, treun buleuen meutuwah. Ipeugah lé Abu Lahab, nyang ka ipeugah bak Raja Najasyi, ka peugah siat. Nyan até ka itreun buleuen nyang ka lom teuh hai beutreun, ibeutreun. Gawat sihé Muhammad. Ha, mantong sihé teuh jih. Watée ilakée, geulakée lé Rasulullah, geuseumayang sunat dua rakaat kareuna geuyue lé malaikat Jibril, Muhammad peugah, geupeugah lé Allah Taala, sit geujok uroe nyoe keujadian nyan. Tugaih gata lapor keudroe bak Allah, bék lôn lakée ilôn, bék lôn lapor ilôn, sabab nyoe nyang masalah kon lôn gata. Nyang dakwah nyang Rasulullah, nyang Rasulullah droeneuh kon lôn. Geupeugah lé Jibril. Geulakée idin Nabi geuseumayang sunat dua rakaat. Óh lheueh geumunajah bak Allah, "Ya Allah, neubeunarkan agama droeneuh, neupeubeutôi ya Allah peue nyang lôn peugah nyoe deungon peumbuktian nyang sah bak droeneuh. Nyang ilakée nyan beunyata ya Allah. Kareuna untuk kedaulatan agama droeneuh." Geubri lé Allah. Itreun buleuen. Nyoe uroe nyoe, baroe jih han ipatéh ata nyan. Tapi uroe nyoe ka ipatéh. Peue ka ipatéh nyan kareuna bayang, peue na trok iék keudéh u buleuen pih hana teunoh, meunyo teukeudi iék u buleuen nyan hora iék. Sabab langét meuunci. Ha, buleuen geupeuduek cukôp manyang, ipa bak langét keupadub lé geupeuduek buleuen, bak langét keupeuet geupeuduek buleuen lé Allah Taala. Kiban cara ilewat. Jibril harab han lewat. Até malam Isra Mi'raj. Hom ka ipeugah. Ha, tetapi meunyo Allah Taala geuneuk peunyata, nyatanya nyata. Lagée deuh deungoe lé awak astronot Amerika deuh azan keudéh u langét. Óh lheueh nyan óh watée ilhôh dari langét nyan, ilhôh ngon kon nyan kon rekayasa, kon diedit-edit, até ilhôh keunoe miyueb nyang peungeuh tok Ka'bah. Laén seupôt hampa, na cahaya. Watée treun keunoe miyueb jak ngieng pat cahaya nyan, ireumpok Ka'bah. Ada nyang beriman. Ideungoe azan idéh langét, hana putôh-putôh azan nyan. Memang ya meunan. Azan hana putôh 24 jeuem. Nyang keujeuet abéh azan di Jawa, ka azan keunoe u Aceh. Beurtahun-tahun, hana abéh-abéh, 24 jeuem. Hana, nyoe bak geutanyoe malam kah? Palai uroe. Teungoh malam bak geutanyoe leuhô bak gob. Teuka beungoh tanyoe ka asa gob. Maghrib gob ka beungoh tanyoe lah. Jadi azan nyoe per detik. Per detik sabe-sabe beursaut-sautan. Hana seuleusai-seuleusai. Asyhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, hayya 'alas salah. Han seutreh idéh ateueh nyata tasai deungoe. Mumangi. Adak barangkaban, ata tasot ideungoe hana abéh-abéh. Itreun keunoe hai pike lé nyoe bék tapeutimang, bék tapeutimang bangai lé, tatamong keudéh. Ka nyoe nyoe. Tetapi ata nyan ditutup-tutupi. Peugah meunoe, peugah meudéh. Terkadang-kadang ata nyan geupeulahé lé Allah Taala. Kalau seandainya nyang peubuet ata nyan ureuëng beutôi. Ha? Geupeugah ureuëng meujén. Ureuëng meujén masyruq nyang geuyue azan bak punyueng. Hana payah rajah. Na ureuëng masyruq nyan mat gaki, ikat ngon ija paté, ya, bék luka gaki, azan. Iblih meulimpah beungéh keu azan. Meunyoe nyoe ureuëng meujén, bék lambung. Meunyoe lambung han puléh. Ha, nyan meunyoe lambung payah peujeuet ôn kaca. Ha, meunyoe nyoe meujén, geuyue azan. Ha, meunyoe ureuëng lambung, ureuëng lambung teuka dudoe-dudoe, ha, hi meujén ka peugah peukeunong, padahai kon ka lewat yo, ka lewat lambung yo keu ureuëng. Ha, peugah nyoe, peugah jih, nyang keujeuet ureuëng ngon watée hana seb. peungatahuan, han sép iman, han sép keuyakinan, roh meudaleh gob. Nah, meumasalah. Maka dalam hal nyan, watée ureuëng geuazan, nyan jih nyang teubiet. Teuma meunyoe teukeudi ka lheueh geuazan, hana ipeutih, ci azan lom. Meudua lhée goe. Lhée goe taazan hana puléh. Nyan tapeugah bak ureuëng azan. Beupiôh droe keuh. Nyang beudôh geutanyoe ci azan ilée bak punyueng awak azan. Ha? Nyoe. Hana mungken han puléh. Lagée ureuëng meurajah, ha? Lagée ureuëng meurajah han item puléh, nyan payah rajah ureuëng meurajah. Ha, kadang nyan droe geuh sakét, mana puléh mat. Jadi, nabi-nabi nyoe geukuatkan deungon mukjizat dan apui leuen. Lôn kalon, na ulée nyan masa Saidina Umar, lagée abah nyan cit. Hebat-hebat that. Masa Abu Hanifah, na ureuëng masyru'. Na ureuëng masyru' di Kufah jiôh, ha, ngon teumpat Abu Hanifah. Macam kali geurajah lé ureuëng, han puléh. Imeungamok jih nyan geureupang-geureupom. Hana cara lé, jak keudroe, jak ngieng Abu Hanifah. Yue rajah bak Abu Hanifah. Hana geujak Abu Hanifah. Hana geujak. Pakon nyan? Na ureuëng sakét pat Abu. Abu Hanifah, ai, wahai Imam, na ureuëng sakét pat. Peue sakét? Meujén. Habéh ayat Quran kamoe baca han ipeudeh. Bahkan ibaca jih leubeh tajam. Tinggai kamoe likot. Geupeugah lé Abu Hanifah. Haba lah na geupeugah, malem jih ngon kah. Ha? Geupeugah lé Abu Hanifah meunoe mantong. Bék lôn jak lôn. Hana payah jak tadi. Kiban cit. Geucok silop lé Abu Hanifah geujok bak ureuëng nyang ngieng nyan. Nyoe pat silop, neupuwoe keudeh u rumoh ureuëng sakét, neupeugah bak jén nyan, neutanyong, "Na ituri nyoe teupo silop?" Tanyong bak jén, "Nyoe teupo silop?" Nyan ipeugah eunteuk silop lom. Nyoe bak geutanyoe ka laén lom kan, berarti Abu Hanifah peukeunong. Ha, ituri yah hai. Geutanyoe teuakai brok. Ha, lé Abu Hanifah geupeugah nyoe pat geujok. Jok keudeh peuleumah. Nyoe teupo silop. Silop Abu Hanifah. Peue kawoe peue han. Peue na payah geujak droe geupeuthek ngon silop. Ijaweueb lé jén nyan kuwoe. Adak silop nyan hana geupulang lé geukeubah inan rumoh. Ha, takot-takot na jén lom. Dah hai riwang lé pih. Ha, na iriwang lé jén nyan ka treb hana iriwang bak sineung nyan. Dudoe lheueh meuninggai Abu Hanifah iriwang lom. Ka geuteupeue lé ureuëng Abu Hanifah ka meuninggai. Watée iriwang lom masyru' lagée uroe nyan lom lagée masyru' uroe jih. Geucok silop geujak peuleumah. Nyoe teupo silop, silop Abu Hanifah. Nyoe peue ka teubiet keudroe, peue ka ngieng Abu Hanifah. Hana lé ka meuninggai. Hana pat peungeut, tapi jih teupeue cit. Ha. Artinya lé ureuëng nyang arif-arif nyoe, nyoe keuh nyoe nyang geupeugah. Kalau kita takut kepada Allah, kalau kita tunduk kepada Allah, apa pun yang ada pada kita akan ditundukkan oleh Allah. Geutanyoe bak ilée tapeugah uleue kan aneuk tah na yo geutanyoe. Kiban cara ilée? Dah, eh? Ha, dia tapeugah ka ibli, ya ibli geutanyoe. Ha, peugah, hok keuneuk jak, eh? Pakon mai deh. Geutanyoe nyang lé aneuk tapakon. Hana si aneuk miet, nyoe nyang ka rayeuk. Ilawan. Padahai lam tuboh aneuk nyan kan darah geutanyoe. Kenapa dia melawan dirinya? Karena geutanyoe juga talawan droe keudroe. Ci geutanyoe yah, tataat kepada Allah. Beuna taseumayang, beuseumatéh, beumeunoe, beumeunoe, insya Allah ipatéh. Mana goe keujadian, teupeugah na goe keujadian aneuk ureuëng saleh-saleh, aneuk ureuëng nyang ahli-ahli ibadah, aneuk gobnyan batat agoe. Nyan bék tapeugah gobnyan hana sah seumayang. Ha, sabab geutanyoe salah bagah-bagah that tacok keusimpulan. Ha, nyan tacok ju keusimpulan keudroe teuka. Ha, hanjeuet. Karena lé ureuëng nyang alim-alim nyoe, lé ureuëng nyang ahli-ahli ibadah, di saat iblis hana bisa dikuasai gobnyan, iblis han ék digoda gobnyan, Allah Taala teutap geujok godaan. Geuteutap geujok tantangan, geujok cobaan. Geuneuk ngieng lé Allah Taala dub na keusabaran gobnyan. Maka di saat nafsu syaitan tidak bisa untuk menggoyahkan imannya, maka terkadang-kadang geujok cobaan lé Allah Taala ngon aneuk, ngon keuluwarga. Geuneuk ngieng dub na keusabaran. Ha, teuma tanyoe. Hase tapeubandeng keudeh. Hase tapeubandeng ngon ureuëng nyan. Karena lé ureuëng nyan si ureuëng han iteumé lé iblis. Maka watée hana iteumé, iblis mohon cit. Ha. Imohon cit bak Allah Taala lé iblis kiban cara beu goda. Lagée meunoe, lagée keujadian, ha, malaikat watée nyan, ha, geutanyong bak Allah Taala teuntang Nabi Ibrahim. Di Allah Taala geupeugah, "Ibrahim Khalilullah." Malaikat geupeugah, "Na nyang laén, na ya Allah leubeh banyak." Na, na, neupeugah lé Allah. Ha, lôn nyang leubeh turi Ibrahim, kon droeneuh. Ha. Hai peue han geuibadat, man peue han geupeucaya keu Droeneuh ya Allah. Gobnyan na geuneumpu putra na. Nabi Ibrahim kok kaya geuh. Lagée tadeungoe lam seujarah-seujarah nyang geupeugah han dudoe kubiri, biri-biri, domba gobnyan, meuribée boh. Ha, nyan teuga diibadat di Allah karena jih kaya. Hana peue cit treun droe kaya lagée kah. Nyan jok peue han. Jadi peue nyang na bak Nabi Ibrahim geujok mandum malaikat Jibril. Tapi ya, jeuet, ci meuseulaweuet. Meunyoe gata tameuseulaweuet sigoe lôn jok sipeureulhée. Meunyoe tameuseulaweuet dua goe lôn jok siteungoh. Meunyoe gata tameuseulaweuet lhée goe lôn jok mandum. Lhée goe geumeuseulaweuet geujok mandum. Mandum geujok, asée-asée tukang jaga geujok. Ha, lé malaikat geupeuhi droe lagée manusia. Dudoe geupeugah lé malaikat, "Bék neujok keu lôn, hana kutuho mé lôn." "Pakon tuho mé?" "Hana jok ju keudeh ka lôn jok pula ma. Ilôn hana kuingka-ingka janji lagée ka lôn peugah meunan ju. Ha, bék neujok keu lôn. Lôn nyoe malaikat, hana urusan lôn." Meunyoe droeneuh malaikat, keupeue na lakée bunoe? Pakon hana peugah phon kon? Geukeubah tungkat-tungkat nyan, Nabi Ibrahim gawok ju. Han geutueng lé. Dudoe damé, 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 cok ata nyan meuseudeukah dudoe. Ha, payah jak pulang. Oh, watée dudoe ka laén lom geupeugah nyan, "Ya Allah, pulang na." Ha, karena na aneuk miet ni. Hana peue. Kiban nyang peureulée. Nabi Ibrahim ka lheueh geumeujanji ngon Allah. Meunyoe teukeudi na aneuk, jangankan harta, aneuk geuh akan geukurbankan untuk bakti gobnyan kepada Allah. Nyan keuh nyang cerita. Ha, walaupun treuk na versi daripada ahli sunnah, na ureuëng dari Mu'tazilah. Ha. Jadi nyan bèk salah-salah tamuphom. Ha, meunyoe ari ureuëng ahli sunnah wal jamaah, ukuran tajam batée na, tapi hana geukeuheundak lé Allah. Na nyang peugah hana geusie, phon kon ju ka geugantoe. Ha, begitu keuneuk sie kan han lhot, memang ka geugantoe. Nyan khilaf-khilaf nyang lagée nyan geujaga geutanyoe harus tapeurhatikan. Watée tajak mita iéleumé, tanyoe meuteumé treuk. Meurumpok, lagée sakét Nabi Allah Ayub, lagée sakét mata Nabi Allah Yakub. Nyan hal-hal nyang lagée nyan, nyan berkaitan dengan para nabi-nabi. Maka nyang meusti tanyoe akui, nabi nyoe hana pernah berbohong. Apa nyang geusampaikan lé para rasul-rasul, nyan tentu saja sudah ada dalam pengakuan Allah memang benar, karena untuk membenarkan peue nyang geupeugah lé rasul, geuikuti, geubri mukjizat. Meunan lé geutanyoe tentang masalah tauhid nyang tanyoe mita nyoe. Benar tidak? Ék beutôi teuma lagée ka geupeugah lam kitab? Na ayat, na hadis. Ék beutôi teuma teujeumah nyang ka lagée geuteurjeumah, geutafsir nyan? "Wala ya'lamu ta'wilahu illallah, warasikhuna fil ilmi." Hana nyang leubeh teu'oh keucuali Allah tentang Al-Quran. Dan Allah Ta'ala neubri kemudahan untuk memahami Al-Quran kepada orang-orang yang diberikan ilmu agama. Nyang tah ureuëng nyang geubri ilmu agama, ureuëng nyang gobnyan beramal sesuai dengan ilmu, dan ilmu nyang na bak gobnyan lengkap dengan ketentuan syarat berilmu. Ha. Nyan meunyoe teukeudi beutateu'oh mandum, ha, si ék beuet ngon teubeulée nyoe. Nyan payah cok tong mé kompor lom. Hei, di tapang idamin ju. Ha? Ka payah tamafai balik. Ha, ya fai tarabai seribu tarban dah. Ha, fa'ala yafi'lu fa'lan. Ha, pakon nyan ata nyang menguatkan ata nyoe. Cuman lé geutanyoe ureuëng jak beuet majlis taklim, leubeh mangat geutanyoe. Sabai tanyoe jak cok tok. Nyan awaknyan ipeugah mangat awaknyan. Beres ti awak ibeue malam Senin ngon ureuëng ibeue malam Minggu, jeuet meurokok teubeulée ju. Ha. Ya awaknyan mangat lagée geutanyoe. Geutanyoe meulimong hana mangat, lagée nyoe hana mangat geutanyoe. Mangat beumanyak teulom. Nyang keu nyan donya dumpeue salah. Ha, watée ka meunoe tanyoe paih meudeh, watée meudeh lom. Maka nyan keukurangan nyang na bak droe teuh. Insya Allah Taala meunyoe tateu'oh pahami akan neubri kebaikan nyang laén, ya Allah. Ha. Wallahu a'lam.